pesanan Padang ya, ini rakitan yang ke 278 unit, tipenya 432. Ini finish gerbox tipe 40A, ini siap tes insyaallah. Radiator fiber ya, Berkah diesel nomor 1. Dan insyaallah udah siap. Dinamo starter kita pakai baru, punya PS135. Dan insyaallah udah siap. Seperti biasa ini panel untuk kontrol air. Ini kontrol alternator untuk pengisian aki, dia akan ngisi otomatis ya. Ini kontrol oli, ketika on dia akan nyala, ketika mesin jalan dia akan mati. Sudah kita tes. Belum nyala, kita akan sedikit. Harus mati ya. Insyaallah kita tes gas. Lagi insyaallah finish.